Ci siamo deciso quando ci guardano fuori da macchina Tieno sempre il freno e chiudi la propria qua, capito? Piaci? Proprio poi vieni in cassa normale e la lasci e dai ti allarghi su quella In metà la trisci molto più bella Chiedo che la freno è andata e chiudi Dai il gas costante Chiudi un po' più top Costante vai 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 Ti arriva sempre chiuso Tieni sulla sinistra Chiudi e ti allarghi sull'altro moto Oh freno un po' più forte e lasci Chiudi Cioè in motelè in punti e basta Renata qua anticipiamo Chiudi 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 La larga via larga Tieni lì o più Chiudi qua Tieni lì Lascia lascia prima No più Ora non lo sai Non lo hai scontato Perché mi hai già fatto Non va a fare mona No no Ma Renata già posso fare Eh Non tu c'è C'è posso fare Mono E' che là di bè Ero da là Ma a roppo faccio Faccio te A roppo ti faccio Fai per te Eh Fermo a dietro Ero da là Grazie a tutti